Hello everyone, welcome to Mary Goldie TV. Please, if today is your first time to watch or listen to my updates, don't forget to hit the subscribe button and also remember to press the bell sign. For those of una wey don already subscribe and to all my returning subscribers, thank you so much. I really appreciate each and every one of you. If you never say subscribe, kindly do so, because in this channel, I dey always dey bring latest updates, current news, ogbonge matter as e just take dey shele. So today, my people, this very video wey I bring come for una, e get to do with this man wey una just see say e just collapse for ground. And this man, based on the type of person wey dem say e be for inside that Nigeria there, although I no really get to know much about him o, but dem say na among the bad government wey be say dem dey embezzle Nigeria money. This man, so far so good, dem say this man chop 2 billion naira. Can you imagine this, my country people? Una see the bad government wey we get for that country. Right now, dem come carry the matter go court. Make this man go give accountability. Make e go talk how e take spend the 2 billion naira. Wetin this man do when e reach court? This man just collapse. E collapse so that dem no go fit ever find the root how that money take go. And at the same time, dem say this same man, dem file 12 count charge against him by the EFCC. My country people, I want make una watch this video before we go analyze more, before we go talk about this EFCC wey dem say na dem dey control that Nigeria to dey fetch out the people wey dey embezzle the country money. Meanwhile, dem see all these bad politicians, all these bad governments, dem dey see dem, dem dey do like say dem no dey know wetin dey happen. Rather, dem go dey channel their energy on the poor innocent Nigeria wey dey hustle their money. Na only this EFCC dem, dem go see somebody with good car, dem go see good Nigerian hard-working person wey be say e dey live flamboyant life, wey don labour to take make their money. Dem go begin dey talk say all those ones na yahoo, all those ones na scammer. But look at the bad government that is embezzling Nigerian money. They got nothing to do about it. Where dem dey before this man come chop 2 billion naira? Na now dem know say dem wan come dey talk say dem file 12 count charge against him, so that dem go talk say dem dey do their work well. Abeg, my country people, make una watch this video. So my people, na so we see am o. Una see wetin happen for inside this video wey una watch. So this is to tell you all that Nigeria is a joke. Nigeria is finished by all these bad politicians and bad government. Can you imagine 2 billion naira wey be say e go dey enough wey dem go fit take stand some parts of Nigeria gidigba? Use that money to take create enough job employment. That money, e go dey enough wey dem go take put stable electricity for inside that Nigeria there. That money, e go dey enough wey dem go fit take build standard school, standard hospital, everything wey dem know say Nigeria poor innocent citizen dey lack of. Money wey only one person chop so, e go dey more than enough to take set up every infrastructure. Just see now, this is so pity. This is a disgrace to many bad Nigerian government. As dem vow say Nigerian money, dem go dey chop am alone. Dem go dey use am to take dey establish for themselves, establish for their own generation. Na so God Almighty go dey disgrace them. As e be say last last, wey dem go say make dem come dey give accountability, by the time wey dem go don reach court, na so dem go just collapse. That collapse, dem go see am really collapse. It's such a pity. This is Nigeria for you. Nigeria wey be say bad politician go dey chop Nigeria money, EFCC dem go dey know all those people wey really dey embezzle the country money. All of them, dem go keep quiet. Dem go keep quiet. Dem go wait till the dying minute. All of them come dey do like say, ah, dem too know their work. Just imagine where all those EFCC dey, wey come dey come out now say dem file 12 count charge against this man. By the time wey first of all chop that money, dey chop am gradually. Why no give accountability? The 2 billion naira wey this man chop so, my people, e no be only him one chop that money. All that money wey dem put for this man head, na all of them wey dey for that cabinet, all of them wey be that cabal people wey dey under the Nigerian government, na all of them work hand to hand. Na so dem go do am. This accountability, e go just end up that dem go stroke am out. Dem know as dem take dey do their thing. All this one wey dem come dey do so, wey dem carry come media, na just for them to show am to Nigeria people, make every Nigerian citizen dey get am for believe say any of the bad government wey dey chop Nigeria money, say dem dey fetch am out, dem dey bring them all out to justice. Na today, na today, na who dey fool who? Na all this bad government, na dem dey fool themselves, because we Nigeria citizen, we know the one wey dem dey for that Nigeria. Many of them, dem no mean well for that country o. Na only the one wey wan enter their pocket, na im dem dey after. The one wey dem wan embezzle during the time wey dem take dey for power, after that years wey dem don take dey for that seat don finish. Oya, okpare, dem go carry their briefcase abi their portfolio wey dem carry go that office, dem go still carry am go. Meanwhile, dem don already succeed finish Nigerian money to take use their mouth to take chop am. Ah, as dem dey do that country wey be say today, many country wey be say Nigeria better pass more than how many percent? Many of other country dey do well more than this our country wey we dey call Nigeria. Many do better than it. Meanwhile, those other country, dem no even get resources, dem no get that money reach half of Nigeria. But today now, look at the way wey bad Nigerian government dey play gamble with that country. This is nonsense. My country people, how una take reason this matter? Make una drop una comment, because as I just come across am for inside social media now, I say, what again? What again? Nigerian government, wetin una wan turn that our country into? Abi na because of say the people of that Nigeria, dem no get power to come dey confront una, make una come dey talk how una take dey do Nigeria money? Eh? If any Nigerian citizen come out to talk to the bad government, dem go end up go get that person arrested so that make their secret for not leak. Hey, my country people. Anyway o, na so I just see this matter reach. Make una abeg, make una drop una comment how una take reason this matter wey get to do with this bad Nigeria government concerning the way wey dem take dey do for that our country. Enough is enough. Enough is enough. Ah, wetin dey happen? Wetin dey sup? Eh? Only one person just chop 2 billion naira. Dey share am within their cabinets. All of them, they know themselves o. As they take dey chop that Nigerian money, they know themselves. It's such a pity. So, my country people, thank you very much. Don't forget, put your comment, wetin you reason about this whole matter wey dey ground, eh? Wey get to do with this bad politicians, bad government, wey take over everything for that our country. Every goodies wey dey for that country, wey Nigerian citizens supposed to dey enjoy. Only the people wey dey into power, they dey enjoy am for themselves. While the other innocent Nigeria people, the rich is getting richer, while the poor is getting poorer. May God help the citizens of Nigeria, most especially the innocent ones. Thank you very much. Don't forget, press the subscribe button, hit the bell sign, and remember to also drop your comment. Thank you very much. See you in my next update.